Hello guys, jotono lamsogo, hwnkhe ani video katalo. Hwnkhe ang vlog khaijaya bo balok suka, hwnkhe tini vlog khaimani, hwnkhe naitongdi poila ni paithak jora, hwnkhe ang kisa misa vlog khaima rok haino nogo vlog khaima rok nugwi mannai, hwnkhe taibo nokni bagwi kaham kaham video tobonai, sak support khai tongdi. Moso bolnani bagwi chesta khai tongo, moso bolnani nai tongo tabuk. Bazar o pai chanani hinkhe dam kwbangma, nwng bwswk pai chai mannai, hinkhe nogo khai khalai kisa misa lai ma chago, hinkhe bazar rogo painani rogo hinkhe ba amoni bagwi moso bolnani naio. Pai chamani salai khai chama khai onek hamo, omoni bagwino chwng khaina nango jotono, hinkhe khaikhe hinkhe to nwng kisa misa lai ma chago, hinkhe painani rogo nwng sabti bwswk pai mannai, hinkhe nijini nogo tongkhai to joto painani rogo, hinkhe niji khaima khana hama, omoni bagwi tabuk ang bolwi tongo mosorok. Bol paikha, no sini ar bol bol sa. Motha bol paikha ja. Motha bol paikha. Ni rang bai to. Ar bathakya. Ani de uruk sai thango. Okai sini bakhor naidi, bakhor simani naithotok wngkha. Sabo sabo bakhor nangnai, phai la phai mano sini oro naidi. Okai bakhor sini oro pai lanai hinwi kholmani, bakhor kholai tongo tabuk. Tabuk chari rok bwchanai hinwi ang tabuk rai chikon sajak kholai tongo tabuk chini bario. Finally tabuk ang dalo kholai paikha, dalo kholai paikha, sario rok bwchanani hinwi. Rai rok chikon sajak rok bo khe chini sak kisa misa masa hinwi rai rok chikon sa simani tabuk ang roknani bagwi tabuk kholai paikha nogo, rok bwchanani bagwi, sari rok bwchanani bagwi. Bo khai miyago moso chara bolmani thangkha, tini khe thangkha. Obole moso chara bolmani obo khe. Taibo ang nokni bagwi video kaham kaham tobonai. Ani video poila je paithak jora naitongdi, omo hai kheno soya sak. Taibo ang chaitoknai nokni bagwi kaham kaham tobonani bagwi tabuk hai aswk para rogo hai no vlog khaimani rok kisa misa phunugwi mannai. Aswkno. Tabuk ang thangano do bolongo, bolongo tabuk lephang dani bagwi phaijak. Lephang guruk dani bagwi tabuk lephang danani bagwi phaijak. Sario guruk dani bagwi lephang tono. Tabuk khe sario lephang guruk chani bagwi lephang tanwi paikha ang tabuk. Sario lephang guruk chanai bo. Lephang guruk chani bagwi tabuk bolongo phaiwi lephang tanmani.